¿Qué? ¿Te sientes viejo aquí? Mira quién habla. Deberían divertirme. Ya me comí 10. No, es que no lo entiendes. Son algo duros por fuera, pero por dentro... Yum. Qué rico. Chip. ¿Y esos ojos? ¿Qué dices? Pues mi hermano está de coqueto y... siente celos. No tengo celos. Seguro, no tiene nada de malo. Damon se emocionaría. No tengo celos, Stefan. Claro, me equivoqué. ¿Y a mí qué? Me largo. ¡Matt!